Ayilalini abantu bethukile kodwa ukwethuka kwabo abakabi nalo nethemba noba basefuna uba bangancedakala. Amanye amaxhoba asinde kwisiganeko sokudubula kubulawa abantu abathandathu kwilali yaseGodini kuQumbu eMpuma Koloni asichaza sesiganeko sokudubula njengesimanyomnyezi. It is not our aim to cut the profits. Our aim is that there must be development. That development will actually contribute to the development of the economy in the country. Umphathiswa wezimbiwa uMnumzana Gwede Mantashe uhlabe ikhwelo lotyalo-mali esithi maninzi amathuba kwilizwekazi e-Afrika liphela ukuze kuphuhliswe izimbiwa nezamandla kweli. Inkosi Mazole, Sicaka Sithambile, ndingaphosisanga amaseko Matigawuleni warhuqa. Amanye amaxhoba asinde kwisiganeko sokudubula kubulawa abantu abathandathu kwilali yaseGodini kuQumbu eMpuma Koloni asichaza sesiganeko sokudubula njengesimanyomnyezi. Olunye usapho luphulukene notata osweleke nonyana wakhe. Intatheli yethu Nkululeko Nyembezi ulandele linqaku ekuQumbu. Enkosi kakhulu namhlanje kwakhona silapha kwilali yaseGodini nalapho ngosuku la izolo kusweleke abantu abasithandathu phakathi ke kwesi sikolo njengoba kubona nawe uba namhlanje befanele lusuku lesikolo kodwa ke kukhala ibhungana njengoko kusazi ukuba inhlekele le yenze ngosuku la izolo into ke engunobangela woko kukuba abahlali bakhala ngokuba noko abantwana bengeke bakwazi ukumelana nemeko ekuyiyo apha esikolweni kugcwele igazi gcwele mhlawumbe indawo ebonakala bazidutyulwe kanti ke nabahlali bosothukile kodwa ke namhlanje into ebaleka kakhulu kukuba kwakhona bayacoca apha abahlali uqinisekisa uba abantwana xa bebuyela esikolweni ngosuku la ngomso bafika kwimeko ethande kubantu kakhulu kuzokhumbula ukuba yonke le ndawo beyigcwele imizimba igazi kungoku nje ababahlali ke baqhubeka bezama ukuba bathi abantwana bebuyela esikolweni bafike apha imeko ihamba kakuhle ingekho mhlawumbe into ezokwazi ukuba ibaphazamise kodwa ngoku ake ndithethe mhlawumbe ke nomnye wabahlali apha sijonge mhlawumbe ukuba ngakube kanye ngoku imeko injani phaya elalini abantu balaleka kuhle bothukile abothukanga eneneni mhlekazi elalini abantu bethukile kodwa ukwethuka kwabo abakabi nalo nethemba noba basefuna uba bangancedakala apha kulo mphakathi kodwa ke siyathembisa ngoku njengoba sifuna abantwana babuyele esikolweni. Urhulumente sithethile naye wathi kangangoko uzosivikela uba nabantwana besikolo bakwazi ngomsuzo esikolweni. Njengoba sithetha ngoku kuyaklinwa apha esikolweni ukulungela abantwana abo mabaze esikolweni kodwa wona umphakathi usaxhalabile okabi nalo ithemba uba ikhona into engenzeka. Enkosi kakhulu utata ke icacisa ngolohlobo kodwa into siva kukuba ke ngenene apha ekuhlaleni omama baxhalabile abantwana baxhalabile nanjengoko nabo bengazi mhlawumbe kungenzeka bahlaselwe nini na imeko ke isathande kuba ibe maxongo kuba kukho uloyiko abanye ke bathi mhlawumbe ukuba ngaba noko amapolisa angaqhubeka ahleli kule ilali kuzoba bhetele kakhulu kubo mandibuyele kuwe e-studio. Ukanti uMongameli Cyril Ramaphosa uvakalise inkxalabo nodano sesesiganeko sakuQumbu. uMongameli Ramaphosa udlulisa amazwi ovelwano kwiintsapho zamaxhoba watsho banqwenelela impilo entle abantu abana bonzakeleyo. Isithi sobuNgameli uMnumzana Vincent Magwenya sithi aba bantu bathandathu basweleke ngethuba besenza umsebenzi wabo ukhusela uluntu. Government will continue to work with communities to ensure our homes, neighborhoods, and public spaces are safe and that criminals know they will pay for their deeds. But the President welcomes the intensive police investigation into the Tina Falls Godini incident, which the South African Police Service is confident has produced a positive lead. Umphathiswa wezimbiwa uMnumzana Gwede Mantashe uhlabe ikhwelo kubatyali izimali esithi maninzi amathuba kwilizwekazi e-Afrika liphela nto nje adinga abatyali izimali ukuze kuphuhliswe izimbiwa nezamandla kweli kukwabekwa phambili uphuhliso loluntu neziseko. uMnumzana Mantashe ukuthethe okunquntele ejonge ukuphuhlisa izimbiwa nezamandla nekwajonge ukurhwebesha abatyali izimali. Le nquntele ibanjelwe kwiziko iCape Town International Convention Centre eKapa.
Lo nyaka ka-2024 uphawula iminyaka engama-30 yale ngqungquthela ejoliswe ukutsala abatyali-zimali ukuba batyale kuphuhliso lwezamandla nezimbiwa kwilizwekazi Afrika. Ethetha kule ngqungquthela umphathiswa wezimbiwa namandla uMnumzana Gwede Mantashe uthe iAfrika izimisele ukusebenzisana nabatyali-zimali kodwa ngaphandle kokujonga inzuzo abatyali-zimali kufuneka babeke phambili nophuhliso loluntu neziseko esithi nabasebenzi kufuneka baxatyiswe. Want to partner with investors, work to development. We are alive to the fact that no investor invests in mining and petroleum for the love of the game. Everybody who invests there want to make money, generate income, and have returns on investment. There must be development. That development will actually contribute to the development of the economy in the country. Broadly defined, not just profits. Every investor must know, you invest, it is a worker who put the neck on the block to convert that investment into wealth. So we must not treat workers as others. Mantashe ubongoze abathunywa kule ngqungquthela ukuba baqhubeke betyala imali kwimveliso yerhasi neoli uqinisekisa ikamva lemveliso yezamandla. We appeal to delegates at this conference and the investment community to continue investing in developing oil and gas to enable a prosperous energy outlook for Africa and promote sustainable development. We are not seeing ourselves in isolation from the continent. We are part of the continent, which is endowed with rich deposits of almost everything. But it remains a poor continent. That must change. Umphathiswa uthe iAfrika iphela ityebile kwizimbiwa kodwa iselelona lizwekazi lihluphekayo kunamanye amazwe kwaye kudingeka utshintsho. Amanina aseSomalia Gqeberha eMpuma Koloni akhala ngempatho ombi kwisebe lemicimbi yezekhaya. Adlulise uqwebu lwezikhalazo kwigosa lelisebe ebutsheni bemini namhlanje. Intatheli uAnda Nqonji ulandela elinqaku. Amanina aseSomalia nazinze eGqeberha eEastern Cape okanye eMpuma Koloni abambe umngcelele noyakwa Home Affairs abeyokuthi ke badiniwe kungabandakanywa kwizinto ezibandakanya bona. Bathi ke maxesha wambi kunzima kakhulu ukufumana amaphepha. Besithi kuba ngamanye amaxesha bayaza apha bebizwa leliziko ukuba baza kubona okanye bazoqondisisa iinkcukacha zabo kodwa bazibhaqe bebanjwa, nto leyo ethi bahluphe kakhulu kuba ibasusa okanye bencuthela apho bazinze khona iyokubabeka kwindawo ezifana neRhawuti, abanye bade bathunyelwe emva komakwabo. Kodwa ke ngoku ndizawuthetha nomnye walamanina ukufumaniseka into yoba uchaphazele kanjani na koku kwaye kutheni eqonde ukuba makazoba inxalenye yalo mngcelele. A very good afternoon to you. Afternoon, sister. As you can see, the problem that bring us here is not something easy. As our women, we have a problem about our kids, about our asylum, about our children's paper. And if I see there at the school, when the kid go to grade 6, they are sending paper. They want paper. They are saying kids they can't sit on secondary without that 4 years paper asylum. So we are struggling. Some of communities, they are saying they are communities, but no one is helping us. They are giving us problems. They are eating money because of us. They are not helping us. So we want Home Affairs and Human Rights to help us in our problems. We want them to assist us. As our mothers, we are struggling here in Costin. Each and every way we have had situation and communities, they are not assisting us. Yeah. If we go to the councillor, if we want proof address, they are sending us to Somali community. When we go to them, they are not helping us totally. So we are out of the topic. No one is helping us. We are struggling here in Costin as a women. Yeah. Thank you so much. Lo ke ngomnye walamanina isithi ke intoba ingxaka ajamelene nayo ngakumbi kungabi namaphepha kwabantwana bakhe esithi kuba lento lena ithi msokolise ngakumbi kwinto ezifana nesikolo xa kufuneka abantwana bedlulele ngaphambili. Ekwathe ke intoba ecaleni unayo nengxaki yokuthi ahambe aye ePitoli every 6 months nalapho ke athi ayolungisa okanye ayorenew amaphepha akhe ukuqinisekisa intoba usaziwa ngumthetho njengomuntu olapha eMzantsi Afrika
Afrika uthi ke bacela ungenelelo ukuze le ngxubakaxaka isombululeke. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesixhosa ukwathi xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukwamcofa usubscribe sibongeze wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe amanye amaxhoba asinde kwisiganeko sokudubula kubulawa abantu abathandathu kwilali yasegodini kuqumbu eMpuma Koloni asichaze esi siganeko sokudubula njengesimanyumnyezi olunye usapho luphulukene notata osweleke nonyana wakhe. iTshwane inendawo zamatyotyombe ezingapha kwama200 uluntu oluhlala kwezi ndawo zamatyotyombe luthi lufuna usodolophu omtsha ukuba akhumbule ukuba isidima salo singundoqo ukanti kulindeleke ukuba i-ANC ibhengeze umgqatso wayo kwesobudolophu namhlanje okanye ngomso. Kushiyeke iintsuku ezingaphansi kwezimbini phambi kokuba kunyulwe usodolophu omtsha waseTshwane. I-ANC kuNdlunkulu ithi iza kusebenza naye nabani na oxhaswa ziinkokheli zabo zeli jikelele. We might end up having a mayoral candidate coming from a party other than the ANC itself. So that cannot be ruled out, of course. Lo gama wonke umuntu ejonge ngamehlo abomvu inkokheli yaseTshwane obambele njengosodolophu waseTshwane uGqirha Nasiphi Moya nokwangumgqatswa we-Action SA kubusodolophu uthi akukho kuxhaphaxhaphisa nakuxhoma kwamaxhala nanjengoko ugqithiso lwenkonzo lungakhange liphazamiseke oko ethe wasuswa esihlalweni obesakuba ngusodolophu Celius Brink. We've had some incidents of service delivery chaos, which started Thursday last week. We had fires in Camel Drift. We had the burning of the Pyramid substation. We had the storm that left residents with outages. However, all those issues have been resolved too. We're almost done with the rebuilding Pyramid substation. So there's been stability in the city insofar as the service delivery is concerned. Kananjalo abahlali bazityande igila ngelithi bebeziva belahlelwe kwesinomhlwa phansi kolawulo lukaBrink xa kungoku bafuna usodolophu omtsha uza kubathabathela ingqalelo nezidingo zabo. There's a difference between the suburbs and an informal settlement. Our Celius Brink, he treated us, I don't know what I can say like, but one thing for sure, he used to undermine us. Ukanti ke zindawo eziqhokeke njengezi ezidala umsantsa umandla okungalingani kweli abahlali balapha bababaze ubandezeleko lwabo bekwahlaba ikhwelo lokuba iinkokheli zezopolitiko zaseTshwane zingabakhumbuli ngexesha lonyulo xa bedinga ukuvotelwa kuphela koko bazijule ijacu ekuxwayeni uxanduva logqithiso lwenkonzo kwiindawo zamatyotyombe. Ngoku masithi tsikada kumaqabantshintshi ehlabathi siqale eMexico. Ubalekiselwe kwigwiba lokhuselo abahlali nabakhenkethi kwisiqithi saseMexico iHolbox ngaphambi kokufika kwesishingitshane esingenalusini uMilton. Milton ya es categoría 5. Umongameli Claudia Sheinbaum waseMexico uhlabe ikhwelo lokuvundlisa abahlali banqwale kwizilumkiso zamagosa okhuselo xa ebafudusa. Kwaqu eIndia umongameli omtsha weMaldives uMohammed Muizu utyelele indawo eligugu niyaziwa ngokuba yiTaj Mahal kutyelelo lokuqala soburhulumenteni. Ubudlelwane phakathi kweNew Delhi neMale bukhe bakraka ukwencindi yekhala xa le nkokheli inyanzelisa ukufuduswa kwamajoni angama-80 ayetyalwe kwiMaldives yafaka abahlali. En mémoire des nombreuses victimes. Qaqatha elele kwisiqithi iHaiti. Ibhunga lorhulumente wenkazathi libeke uLeslie Voltaire noxa umongameli Edgar Leblanc Fields engasityikityanga isivumelwano selinyathelo. Ukungaboni ngasonye phakathi kweli bhunga lorhulumente wenkazathi sekunqolotywe abantu abangaphezu kwama-70 ngamaqela onqevu.
xa siqweli ngqokoqo ilandulele elilimagada hlabanazele zinkunzana imvumi yazixathulela iwonga leGrammy nekwangumama kaWhitney Houston owaziwa ngoncuthu mazangwa lozalipholile usisi Houston eneminyaka engama-91 ubudala. uWhitney Houston waqokelela amawonga eGrammy amathandathu ze walandulela eli ngo-2012 eneminyaka eyi-48 ngelixa umntwana wakhe noBobby Brown uBobby Christina Brown wathi wasweleka ngo-2015 kwavalwa ngehlahla emzini wabo. Qongqololo. Kanti ke ngoku njengesiqhelo ngelixesha sinayo intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangane ezakumngcambazisa ngezamaqongo onxibelelwano. Mqathi masikwamkele khawutsho mfundini into netrendayo. Phela ininzi into eyenzeka ku-social media ngakumbi ku-X lo wayesaziwa ngokuba nguTwitter. Sawukhumbula ukuthi uPhanyaza Lesufi ke ebeke wanento ebethabethana ngentetho noFikile Mbalula kusithiwa uFikile Mbalula umsamonile uPhanyaza Lesufi ukuthi makafike Luthuli House ngenxa yezinto azithethayo ngale GNU. Abantu abaninzi ku-social media ke ngakumbi ku-X bathi badikwe finish ilento le GNU kangangokubana bathi bona mayiphume iphele eMzantsi Afrika icacile into ethi ayisebenzi. Ukhona isityholo sithi ke uPhanyaza uyawayidelita i-account yakhe ngoba ke abo bangavumelaniyo naye ebeyazi ukuthi bazamhlasela kwi-social media. Indaba ke ezimbi ezenzeke izolo zezaseSoweto zokuba abantwana abahlanu baye basweleka ngokuthi ke batye ipoison kwezivenkile zabemi baseSomalia. iDepartment of Education ke idila nalonto leyo iyatsho ebantwini ukuthi ke abantu mabangaqhubeki ngoku kusaphandwayo bethenga okanye abantwana babo bothenga izinto kwezavenkile ngoba ke kulento kutsho kusithiwa ziza nobungozi ezivenkile. Ezinye indaba ke ezibhlungu ngumnye ke we-learners ezenza ugrade 12 eLimpopo ithethe ukuthi lento lena ke Bhele into yebullyism okanye bullying singabazali kuzafuneka siyithathele ingqalelo ngoba kuthiwa ke lo mntana ushiye incwadana ethi ebengabhulishwa ngabafundi esikolweni koko ke ebebhulishwa zitishara. Kokugqibela kwe-entertainment ke Bhele uMakhazi bazawuyazi abantu abamthandayo ukuba uorganizer i-concert yakhe ezakwenzeka eMoses Mabhida uyatsho ukuthi sekusondela okanye sekumbovu uba amatikiti wakhe mawaphele ngenxa yexesha njengoba benitshilo Bhele mabanilandele ku-social media Sandile Hlangane. Ngathi mafutshane ivideo ibukwe kakhulu. Ivideo buka kakhulu ke ngaba bantu kanye ke ile ngxoko libisenzeke eSoweto abazali besiya bugcwala emswaneni kule ndawo yenzeke kuyo lento ke so bebeshare ivideo ke yeziphaza shop okanye esasiphaza shop apho kwenzeke khona lento ukuthi abantwana bathenge ezizinexs. Bula Mathambo ngamafutshane into engajonga ngababukeli. Le GNU Bhele ibalekile ukuthi siyijonge ngoba uzawukhumbula nawe ukuthi oko ithe yaqala le GNU bayabetha-bethana iimbono zabantu okanye amazwi okanye zimvo zabantu. Bakhona abayithandayo okanye abayixhasayo, bakhona bathi azange yasebenza kwasekuqaleni abasiboni isidingo. Kodwa yena nto abangayifuni kakhulu kule GNU abantu yi-DA ngoba besithi ngumbutho wabantu abamhlophe. George ubekho Mqathi. Ikomiti yesikopha kwindlu somthetho emhlanje ithi akwazeka ukuba kuqhutywe njengesiqhelo kumasipala iDitsobotla eLichtenburg emva kokusilela ukufaka amaxwebhu ohlolo lwezezimali kwisithuba sonyaka mali 2022-2023. Bekumelwe lo masipala unike ingxelo kwisikopha kunye nonongxowa wephondo nesebe lolawulo ngobambiswano. Kuhlatywe ikhwelo lengxelo kaloku umasipala wasekuhlaleni iDitsobotla ufumaniseke enomsantsa ngenxa yokusilela ukufaka amaxwebhu ezezimali waminyaka le ngamaxesha agunyazisiweyo. Isigqeba sephondo esangenelelayo ngokomgaqo-nkqubo we-139 wolawulo lomasipala lwezezimali sathi imigudu yabo yafumana uxhaso. Since the deployment of the PER almost 17 months ago, it has not been easy. Looking at the environment in the municipality, it has not been conducive to implement the FRP. It has been very difficult, Chair, for our officials to be given an opportunity to assist in as far as the administration is concerned. And that is why today we are where we are. Lo gama lo masipala usuke walisusa kuwo ityala.
November 2022 up until June 2023, that is a period of 8 months, where legally speaking, the administration of the institution was not under the direct control of the administration. Kananjalo ikomiti yeskopa iwagxeke kabukhali amanyathelo okusilela kwalo masipala. It can't be business as usual. You don't comply with the law and we say we are waiting for the next Christmas. It doesn't help work that way. You have to account. Ukanti ke ikomiti yeskopa iyalele umasipala waseDitsobotla ukuba ufake zonke ingxelo ezishiyekileyo kuquka nokubalwa kwabasebenzi balo masipala zingadlulanga iintsuku ezisixhenxe kunjalo nje bangayishiyi nengxelo ethe vetshe ngenkqubela phambili eyenziweyo kwiinyanga ezintathu ezizayo. Masikhongozele ezilandelayo ngesiswati ngecala emva kwesihlanu xa lishiya kunina ukuze uMakhila abuye nezikulu ngentsimbi yesixhenxe makube chusibele.